Aijja 24 tarík Októbor 2016, cómbaror hóbor. Mui Ru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Giyói de hailla Mongdur mazé uggúa miting goijjé atarafor Rohingya ókkol loi. Kiyari Farar mazé goijjé de zulumoré honikka hoi no fare, hone goijjé de hén hoiyaré karar loiyé hókumote. Háti Farar mazé tinnúa militari dhái goliyaré Rohingyar mal doulot lut gorér ehón foijjonto. Acanokor raitta guli foriyaré Rohingyar maiyafua ezzon lac. Hawar Bilor mazé giyói de hailla niyalai dil, ehón abbar gólibolla hoór hókumote. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Mongdor uttore Kiyari Farangor mazé becá-becí nuksan goijjé ar zulum goijjé Borma gobormene ehón soledde mamalar uore. Tou foijjonto giyói de 20 taríkor din uggúa dipartment aiccé fara híyanor mazé. Aái baade hé farar kissú murobbi ókkolore dhakiyaré Kiyari Farangor bazaror mazé sirif guñça bazar no, 175 gán duan fuijjé hén hoiyaré itararé hoó faiyé. Hoói baade hé fara yíanor mazé sirif 11 wán gór fuijjé dé, ar iín hone furai diyé, honikka hoi no fare hén hoiyaré itarattú karar luwa óiye. Héndilla aró ziín nuksan óiye iín hone goijjé fottí hotár matáttu hoi no fari hén hoiyaré hítarar zubani loiyé. Loibar cómot mazé ítarar bídiyo loiyé ar tarár hotáre rekoding goijjé ar taráre fothóyo mari loiyé. Eddá hottú Rohingya ókkolore sáf goríyaré zulum gorí hótom gorér, ar eddá hottú hone goijjé hoi no fari iín hén hoiyaré bídiyo wagaira loliyaré Borma gobormene duniyaire endilla goríyaré dahár, ziyanottú Rohingya ókkolore gorédde zulum ehón foijjonto cupaiya de híyan Rohingya ókkole zainné. Mongdor doine Alitanjo Cámpra hoóde fara híyanor mazé giyói de raitta 12 bazde tunor mazé uggúa maiyafua góttu niyoliyaré nizor hájot fura goríbolla niyoliyé de woktor mazé acanokor mazé guli uggúa aiyaré matáttu foijjé gái, ziyanolla fori baade ehón foijjonto base ne no base héndilla hálotor mazé foóñiccé goi. Ehón hár zaga ókkolor mazé, hár fara ókkolor mazé militari dipartment ar fulic ókkol Rohingyar farar bútore fous loile táker, guli mari mari táker, ziyanolla guli maredde híin honikka gaat fori Rohingya ókkol hótom óileyo honó bisar nái. Acanokor mazé guli ibá aiyaré matáttu foijjé gái. Maincé buzédde farar bútore héndilla hámica luncor ókkol táke, ziíne Rohingya ókkol hájot fura goríbolla niyolileyo guli mari hótom gorí dibou de híyanolla buliyaré becá-becí perecani zahér goijjé. Mongdor uttore Háti Fara hoódde yíanor mazé aijja arekbar tinnúa militari dhái goliyaré farar bútore góli Rohingyar duandara báñgiyaré mal ókkol lizar goi ar endilla maiyafuain ókkolore attiyacár gorér. Ze thaimor mazé hítara góle hé thaimor mazé farar kissú jowan ókkol, morotfuain ókkol luwaiyaré cupiyaré táke, ziyanolla hítara dóri faille nizaiyaré mari féle, noóile becá-becí zulum goré, yíanolla buli cupi táke, ziyanolla taráttu ekkán bicí dhoóñr mook ói zagói. Aijja becá-becí mal doulot ókkol Háti Farattú nigiyé goi, aró Keprusor aró oinno oinno fara ókkolor mazé goliyaré héndilla maiyafuain ókkolore attiyacár goré, mara dóra goré, ar héndilla beizzoti ókkol goré, ziyanolla ze farat góle hé farar ehón manúic ókkol hás gorí becá-becí perecan ar dhoror mazé asé dé híyan zanaiyé. Giyói de hailla Mongdur thoónor fulic thanáttu 12:30 bazé de tunor mazé ódun Rohingya ókkolore dhakiyaré mitin goijjé. Fottí farattú ekzon ekzon manúic ókkol ainníl. Endilla Cidda Fara, Ukil Fara, Mongni Fara, Foyezi Fara, aró Rekua Tái Nái, zeçé Rohingya ókkol asé, héndilla manúic ókkolore aníyaré mitinor mazé ítararé hoiyé dé, ehón tuáñra subu nogoijjó, ze mamalagín soler, mamala iín zodi aré tuáñra hoói faro dé óile, fouron añáráre hoói diyó, keéngorí hoibá en hoilé añárár telifún lombor lizó, héndilla manúic dekó dé óile ar héndilla mamala óiye dé óile, foóila cúrur mazé añáráre zanai diba. Yá baade ziyán gorá forer yían hókumote goríbou. Ar tuáñra niyoli góliyoré ódode solafira goríyo, hén hoiyaré hítararé hoiyé. Eddá hottú hítara zulúm gorér, ar eddá hottú héndilla bácon ókkol foittó din hár fara ókkolor mazé diyat asé. Giyói de hailla Hawar Bilor fuk farar mazé uggúa fulicor dipartment zai baade hé farat asé de Ruáingga ókkolóre farattú niyoli zaibóilla dómki diyé, Ze thaimor mazé no niyole guli maribó hoiyére hítararé becá-becí mojbur goijjé. Híanolla hé farar kissú Ruáingga ókkol nizor farattú niyoliyaré gudá háñçir mazé zaiyaré bacá mariyaré táikke. Aijja ar uggúa department abbar military zai baade tuáñraré farattú hone niyolto hoiyé, ar tuáñra kiyólla niyoilló ehón gólogoi héen hoiyaré hítararé abbar góli boillá bóliyaré hoiyé. Yiánottú buzá zadde hár department ókkol endilla fottí ek departmentor ek ek plan loiyaré Ruáingga ókkolóre zulúm goríbar, Ruáingga ókkolóre hótom goríbar tarár planning or mazé asé dé hían zana giyé. Ehón meérbani gorí Allar wasté zedún hé farar Ruáingga ókkol farattú niyoliyaré baárkula aigiyógoi, onorá beggúlun gólogoi, ar onoráre endilla néki gólibálla mouka diyé dé óttor mazé nogólodde óile ar motto becá-becí duk ar depressionor mazé fori zabagói. Ar hé farar tamám murobbi ókkol, dec bidecór mazé asé dé Ruáingga ókkol beggúlune kucíc gorí honó dhílla hítararé farar mazé góli zai boillá bóliyaré onorá meénnot goríbolla yián farar murobbi ókkolé zanaiyé. Aró atarafor farar manúic ókkolé endilla goríyaré hoiyé dé, ze manúiccín ehón niyoliyaré baárkula aigiyógoi, yiánor zoriya bicí dhoóñr ekkán nuksan óit fare, iín zodiyaré dekédde óile hókumote saádde ar añáráre goríbolla saádde hían otometik añára gorí diyé fán endilla hálotor mazé foóñsi zaiyum boi, héen hoiyaré atarafor farar manúic ókkolé becá-becí perecani goijjé. Yíanolla bóliyaré ze manúiccín ehón baárkule niyoli giyógoi manúiccínoré wapes góror mazé foóñsai dibolla fottí uggúa Ruáinggar zimmadari de yiáno zanaiyé. Ar hás goríyaré ze mouka hítara saár hé mouka añára gorí nodibálla zeddúr kucíc asé eddúr kucíc fottí ezzon Ruáinggare goríbolla yiáno zanaiyé. Aziyar hóbor eddúr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.